Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Summal hamdulillah. Summal hamdulillah. Alladzi amarana bisyukri li ni'amihi. Li'anna ni'am idza syukirat qarrat wa idza kufirat farrat. Wassalatu wassalamu ala sayyidis sadat, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad, sahibil mu'jizat, wa ala alihi wa ashabihi zawin nufusit tahirat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fadhkuruni adzkurkum. Washkuruli wala takfurun. Al-ayah, sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin, amma ba'da. Hadratal muhtaramin sadhâjâ para alim ulama, sadhâjâ para kiyaè, para ghuru, tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak Kepala Desa sareng sadhâjâ staf bawahanèpon. Hadirin hadirat muslimin muslimat, kong-langkong jajaran panitia pelaksana pangajiân è malem mangkèn. Sadhâjâna sè padâ molja tor moghâ-moghâ èmolja'aghiyâ sareng Ghustè Allah. Kalamon pangajiân è malem mangkèn, dalam rangka menyambut HUT RI yang ke-74, plus peringatan menyambut Tahun Baru Islam yang ke-1441. Nèka acarana teppa' rapa' sèpa'. Ènyamaè teppa' rapa' sèpa'. Mon Indonesia merdeka ampon ollè 74 taon. Ibarat bayi laèr mon sampè' omor 74 rè seppo, Pak. Seppo. Indonesia nèka merdeka omor seppo. Kèng sayang, ra'yatta bânnya' sè na'-kana'. Jhâ' rèng la towa ghi' ta' abhâjâng. Torè-torè, mon sampèyan cinta Indonesia, pajhujhur kaulâ terro onènga sè ta' solat ngacong. Enten kaulâ ta' la-bâlâ, haram ta' la-bâlâ. Alhamdulillah, tadâ' sè ngacong berarti ghi' tao todus. Jhârèna wong Jhâbâ rè' kalembèn-kalembèn, roti-roti. Cè'na wis sèng biyèn-biyèn, sèng penting saiki. Ètambâi menyambut tahun baru Islam yang ke-1441. Mon tahun baru Islam di tahun 1440 aobâ 1441, berarti omor kaulâ sampèyan mangkèn atamba sataon. Mon atamba sataon, berarti odi' bânnè tamba ngodâ, Cong, tamba seppo. Mon ta' parcajâ, jhâ' tamba seppo, marèn molaè pangajiân jhâ' ndher tèdung, jâ-kajâ langsung akaca. Akaca. Bâjâ enjâ' tako' pancet aromasa ngodâ. Ta' rèng dhingèn mon ghi' ngodâ entar ka pangajiân adhândhân perret. Abâ' èsemprottè mènnya' ro'om. Mon la po-seppo ka pangajiân sala ta' adhândhân bâu rèmason. Dhingèn mon ghi' ngodâ entar jhâlânan tako' ghânggu nyango permèn. Mon la po-seppo entar jhâlânan apokpak nyango Bodrex bi' 38. Artèna napa? Orèng odi' nèka mon tamba seppo bânnè ko'-nako', bi' kobhurân bânnè tamba jhâu, tamba, la mon la semma' bi' kobhurân rè odi' adhântè apa? Adhântè apa? Palèng rèpot orèng odi' mon la seppo, nyalona patèngghi, la ta' kèra tangghâ', meddhâk malèng, la ta' kèra kowat. Nora'a bal-balan, panèmpakka mengngè. Nyalona bupati mon la seppo, sapa sè mèlèya? Jhâ' ngabâssaghi ghâmbhârrâ orèng la ontep. Ano ghâmbhârrâ ghellâ' bi' orèng tangghung nangès. Abinèya polè mon la po-seppo, sapa sè alahèya? Bu-ibu mon la seppo alakèya polè, sapa sè ainèya? Mara mompong apolong, mayu' rembhâghân, dâ' remma odi' rè sè nyaman. Sè nyaman odi', pessenna, pesan moral dari pahlawan bangsa nèka indah. Sampèyan apal kabbhi kèng tidak diresapi. Karena pesan pahlawan bangsa nèka sudah tertuang dalam sebuah lagu wajib. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Sè èparènta kaadâ' ka kaulâ ajunan, seluruh bangsa Indonesia, bangunlah jiwanya, rohani sè soro bangun kaadâ'. Sè è dâlem rè la soro pamapan kaadâ'. Panjhennengngan alako ka tegghâl, aro membangun badan. Tapè mon sampèyan asolat, aro membangun rohani. Sampèyan mangkèn alèro' neng è TV-an, aro nyaman, membangun badan. Tapè mon alèro' è pangajiân, arè membangun rohani, arè nyaman. Anapa ma' rohani soro bangun kaadâ'? Karena ketika kembali ka Allah, sè ngadhep ka Allah bânnè bâdânna, Pak. Mon bâdân cekka' bâdâ è kobhurân, tapè yang kembali ka Ghustè Allah, erroh kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Ghi saporana kaulâ dhung-kadhung yonjhâng kodhu madâpa' dhâbu, urusan marè pangajiân sampèyan ta' parcajâ, ya engko' ta' ngoros jhâ' kakè bânnè tang ponakan. Abâ engko' marè pangajiânna molè, tao haram molè engko'. Kèng mandhâr manfaat, mandhâr barokah. Para rabu, pahlawan bangsa diperingati ngabâdâ'aghi pangajiân nganèka. Pahlawan nèka tersenyum lebar, Pak. Bhunga. Engko' bi' ra'yat Indonesia. Ghâlânon, ètahlilin, èbâdâ'aghi pangajiân, èkèrèmè Fatihah. Sènga' jhâ' nèro karnaval è Jember rowa. Ho, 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 jang. Ma' bâdâ karnaval karo acotan. Tinggal karnaval acotan, pahlawan bangsa nèka nangès, Pak. Arapa? Ma' dhâddhi sè ngodâ jhâ' rèng sè seppo padâ dâ' iyâ. Abâ makè rèng seppo mon ngatèla' ghâmbhâr nga' jârèya, Cong, aghâlâup kèya, Cong. Mon nèka sepakat, ghâbây agenda taonan. Ta' kèra rogi, Pak, ngèkholèn pahlawan-pahlawan bangsa. Pahlawan bangsa kènto merebut kemerdekaan, merebut merah putih dari tangan penjajah. Sampè' kaulâ sampèyan odi' nè'mat neng Indonesia, perjuangan beliau. Malaysia merdeka olèn berri', olèn hibah. Karena Malaysia nèka merdeka olèn berri' bân taon majâr pajek. Brunei Darussalam, negeri kecil terkaya, merdeka olèn berri', tapè Indonesia, negara besar, merdeka olèn aperrang. Mangkana mon karo ngabâdâ'aghi peringatan HUT RI ghâmpang, tapè melaksanakan wasiat pahlawan bangsa, bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Amin. Jadi sè andi' ana' ngremmet jâ' ana'na sapa'an. Mapah nya'-bânnya'na ghâbây ana'. Jâ' la tao bherrâs larang. Mon na'-kana' sè ngremmet jâ' ta' osa abhâjâng jârèya. Jârèya makè ta' abhâjâng ta' dhusa, ta' bâlik jârèya. Mangkana na'-kana' mon ta' andi' dhusa, aro makè la ajhâlâpa è adâ'na kèyaè lebur. Makè la tang-ghântangan. Kèng mon embun jâ' tang-ghântangan ngajhi, yâ. Mon ta' èantem bi' aku arè mènta. Na'-kana' rè mon ta' andi' dhusa makè akal-pokal lebur, Bu. Na'-kana' rè mon ta' andi' dhusa, mon jâgâ tèdung èsèyom, nyaman, lo'-cèlo' manis. Kèng mon pa'-bapa' è adâ' rè matoro', Bu, mon jâgâ tèdung jâ' sèyom. Enjâ' sè nyèyom pompo semaput. Karna mon sè seppo lebbi ghât bi' dhusa. Na'-kana' ro, aro mon yang-sèyang katemmo bi' ojhân, ta' osa soro, kalowar mandiyâ bengkang. Na'-kana' mon ta' andi' dhusa mandiyâ bengkang, pas fi-selfie-an dâ' lebur. Kèng mon embuna jâ' fi-selfie-an abengkang. Mènta kiamat, jember kiamat. Haram makè engko' alonca' dâ' lao'. Karna sè rajâ dhusa kaulâ bân ajunan sadhâjâ, ngako otabâ bhunten, aromasa otabâ bhunten, abâ' nèka bânnè tamba ngodâ, mola tamba seppo bi' kobhurân bânnè tamba jhâu, tamba semma'. Mangkana ayo rembhâghân dâ' remma sè nyaman. Sè nyaman alako pacakang, jhâ' ngal-bângal, adhighâl solat. Mangkèn viral, bâdâ neng HP-na sampèyan, sè pan-mapan. Mon kaulâ sampè' mangkèn ta' neggu' HP, kèng la omma tao rèya. Mubalik sè ta' neggu' HP karo kaulâ. Sèrè sè andi' HP, insyaallah bâdâ neng YouTube napa neng Facebook. È Timur Tengah bâdâ na'-kana' paraban, nèka sanget ajâgâ solat. Lebbi-lebbi mon malem asolat tahajjud, matè. Ollè 2 taon nèka èkamèmpè bi' bapa'na. Dâteng ka bapa'na. Na'-kana' nèka dâteng ka bapa'na aomong nga' nèka, "Pa', tang kobhurân allè, Pa', saceppetta. Lagghu' kalè engko' allè. Tang kobhurân nè apolong bi' kobhurân orèng ta' solat, Pa'. La tatang-tatangghâ sè ta' solat 24 jhâm ta' bu-ambu, èsèksa bi' Allah, bi' malaèkat. Dhâddhi engko' terganggu tatangghâna." Allah, begitu èkalè, Pa'. Ma' dhâddhi labuna ta' buto. Kolèna la buto. Persis enga' rèng tèdung. Anapa? Karna orèng mon asolat, erroh nèka salalu hubungan bi' Allah. Dhing la erroh nèka salalu nyabis ka Ghustè Allah, è dhunnya, neng alam kobhur, neng alam akhèrat. Insyaallah èlindhungè bi' Ghustè. Bu, orèng asolat nèka indah. Adâ' indah nga' rèng asolat. Nèka kaulâ dâri Latèn, emmek dâlâ yessa' winga. Enga' è TV ro. Kèng mon è TV ro, emmek kènè'-kènè' ngarèya. Mon arè jhâ' kadhâ' mabudhu lessa'. È dimma bâdâ ma' kaya pidato ngarè tadâ' karo engko' rè. Arè nyaman nasib rè. Orèng asolat nè indah. Allahu Akbar. Orèng asolat nèka karna ngadhep ka Allah, bâdâ atoran maènna, Pa', bâdâ tatakrama. Mon atakbir ngangka' tanang, pol-empolan duwâ' nèka pakon peloros ka teng-anteng kopèng. Allahu Akbar. Panèngal, pakon nèngalè ka tempat sujud. Polana bâdâ'ân è sempolan nèng atakbir nga' rèya. Allah. Persis enga' Aladin dhing la ngabrèr. Bâdâ sè sara'an polè, ta' osa malaèkat, ghulâ ngabâssaghi ontep sara. Kan bâdâ ngasolat ngarè. "Usolli fardhal isya'i ma'muman lillahi ta'ala." Allah. Allah. Bâ iyâ enjâ' mon lapar ngakan. Ma' cè' nyaman. Lah, Kanjeng Nabi nèka parèntana, "Shallu kama ra'aitumuni ushalli." Èrèng sempolan kakè mon abhâjâng, tèro tang bhâjâng. Kaulâ bân ajunan ta' nyapo' Kanjeng Nabi, dâ' remma carana cokop nèngalè kètab-kètab konèng sè èkarang pewaris-pewaris Nabi, khususnya ulama mujtahid, mon neng Indonesia Imam Syafi'i. Imam Syafi'i. Ana' parèngnga solat mè' nyamè indah. Begitu ajunan bi' kaulâ solat, Allahu Akbar. Bhâdhân neng è bâbâ, tapè erroh neng asolat nèka ongghâ, ma'. Ruhanin neng asolat nèka ongghâ. Entar nyambung ka Allah, entar nyabis ka Allah. As-sholatu mi'rajul mu'minin. Solat nèka ènyamaè mi'rajja orèng mukmin. Arapa mè' nyamaè mi'raj? Karna orèng mon asolat, jasad è bâbâ, tapè errohna ongghâ, entar nyambung ka Ghustè. Roma tabing, è bâbâ tè semmèn, mon è dâlem bhâreng asolat, roma rè perna. Roma rè tèra', arapa bâdâ sinarra solat, bâdâ erroh nyabis ka Allah. Mangkèn bânnya' rèng soghi romana tingkat duwâ', mobil andi' tello'. Dâri soghina mon mandi ngangghuy aèng Aqua. Yâ arapa jhâ' la soghi? Jhâreng araop ngangghuy Sprite. Bâ yâ arapa jhâ' la soghi? Jhâreng akèla ngangghuy tè botol. Bâdina makè ghâtel jhâ' ro'-noro'. Orèng rè ugal orèng. Dâri soghina roma tingkat duwâ', mobil tello', mandi aèng Aqua, araop ngangghuy Sprite, akèla tè botol, mon ngakan ka Banyuwangi, mandi ka Jember, tèdung ka Majâng. Romana petteng. Berrit. Jhârèna wong Jhâwâ omaè singup. Anapa? Sèttong, tidak ada sinar salat. Sè nomer duwâ', dalam rumah tidak ada erroh hubungan bi' Allah. Yang ketiga, malaèkatta buru kabbhi, arapa ma'na ghun orèng ta' abhâjâng. Sè nomer duwâ', roma rè mon bhâreng asolat cellep, Pa'. Damai, tenang, tentrem. Arapa? Rahmatta Allah toron. Karna coma orèng asolat sè salalu acerrèng ka Allah nganèka, "Rabbighfirli, sapora'aghi abdhi dhâlem, ya Allah. Warhamni, patoron rahmatta ajunan ka abdhi dhâlem, ya Allah." Mon asolat Isya pa' raka'at, acerrèng nga' nèka pa' kalè. "Wajburni, cokobhân kakorangan kaulâ, ya Allah. Warfa'ni, angka'aghi dârâjhâddhân kaulâ, ya Allah. Warzuqni, nyo'on tamba'an rejhekkè, ya Allah. Wahdini, parèngè hidayat. Wa'afini, pasalamettaghi è dhunnya, neng alam kobhur, la rèya. Neng alam kobhur, ngantos paghi' neng alam akhèrat. Wa'fu anni, bân parèngè ma'ap." Dhâddhi compo' makè bâ'-jhubâ' mon è dhâlem bhâreng asolat, roma nèka pastè cellep, adhem, ayem, tentrem, orèngnga odi'na tennang damai. Mangkèn bânnya' rèng soghi romana mapan, kèng romana panas, lakè' binè' atokar malolo. Ta' pernah bâdâ è bungkona. Arapa? Makè romana mapan panas, adâ' rahmat sè toron. Makè sè andi' compo' nyaman Pa' Rahmat. Sè binè' ècellok Bu' Rahmat. Mala andi' ana' lakè' nyaman Rahmat. Ta' la rombongan Rahmat. Kèng mon adâ' sè abhâjâng, ta' kèra kaojhânan rahmat. Bhâjâ mon nyaman ta' kennèng dâlân-dâlâghi, mangkèn bânnya' nyaman orèng ta' cocok. Jhâ' bâdâ orèng nyaman musolli, ta' abhâjâng sakalè. Bâdâ sè anyama alim, orèngnga goblok. Padahal nyaman alim. Dâri goblok soro mellè roko', rè lè pentol. Bâdâ sè anyama sehat, orèngnga mengngè. Kaulâ sè nèser sè anyama subur, bân arè aparèksa ka puskesmas. Mala è Majâng bâdâ orèng nyaman salamet bân arè tapok orèng. Pas èpakala sè anyama ribut, jhâ' ta' totokaran. Asolat, asolat, asolat. Kong-langkong solat berjamaah è masjid. Kaulâ serrèng mator, Indonesia nèka mangkèn sè anyama musibah bi' bencana nèka, Pak, selalu datang silih berganti acem-macem. Molaè ghunong leddhu', gempa bumi, tanah longsor, banjir bandang, tsunami, angin puting beliung, kebakaran terjadi di mana-mana. Pesawat jatuh, kapal laut tenggelam, laèn soal peledakan bom, pembunuhan, perampokan, bayi mati tidak berdosa, bergelimpangan di mana-mana. Arapa rè? Arapa? Èkabâlâ kor jhâ' la-bâlâ ka orèng. Gara-gara akhir zaman neng Indonesia, orèng lebur abângon masjid, dhing la masjid marè, sè ongghâ'â tadâ'. Allah duka, Pak. Allah duka. Dhingèn taon 65 rang-rang masjid. Pantes. Lambâ' tadâ' musibah cem-macem nga' mangkèn. Lambâ' rè musibah palèng rajâ mon can rèng sempolan nyaman la'-pala' taon. Iyâ tao sapa sè aghâbây nyaman jiyâ? Mapa cè' jhubâ'ân. Padahal aro mon can rèng Kalaka nyaman bânnè la'-pala' taon, Pak. Bâlâ'-bâlâ' taon. Artèna bâlâ' dâteng bân taon. Kèng bi' rèng dinna' rè la pas nyol-manganyol, yâ bâlâ'-pala' taon. Ommat tao sakan. Masih segar dalam ingatan kita. Ketika Gunung Merapi meletus pertama kali, mangkèn yang keduanya la to'-bâto'an mangkèn. Gunung Merapi Jogja leddhu' dâ'-adâ'. Karna è bâbâna Gunung Merapi nèka bâdâ masjid nè'-kènè', tapè mapan pernah bersè. Kèng sayang, masjid bânnè seppè, Pak, notop prèi. Adâ' rèng ongghâ sakalè. Allah duka, Merapi peleddhu' mendadak, ratusan manusia matè ghâreng. Kaulâ sè nèser Pak Marijan pas noro' tompes. Padahal Pak Marijan nèka andi' semboyan, "Rosot, tompes bisa rosot." Arè pidato ghi' ta' marè la molè arèya sapa rèya? Jârèya nganan ta' mènta molè, kèbâ molè. Mandhâr abâli polè kakè marè. Maaf, ada iklan lewat. Enga'. È bâkto NTB pa' bulân èantem gempa bumi du kalè, Pak. NTB. Anapa? NTB nè ta' gung-tanggung punya background pulau 1000 masjid. Mon atanya masjid car-kacèr kennèng neng NTB. Tapè sayang, sèttong masjid èseppè. NTB nèka bâdâ sèttong tempat pariwisata, objek wisata, bâdâ pertemuan aèng anga' acampo bi' aèng cellep. Lah, neng è kènto orèng turis ghâlânon mandi abângkang abhâreng bân-parabân NTB. Duka Allah, pa' bulân èantem gempa bumi. Berapa ribu orang sè matè mendadak. Sè lebbi marèngès è bâkto tsunami ngantem Palu, Sigi, Donggala. È bâkto tsunami ngantem Palu, bâdâ masjid ajhâlân dhibi' sampè' dâpa' ka tasè'. Arapa? Nyarè panompang. Adâ' panompangnga sakalè. Alhamdulillah, kaulâ bu-dhâbuwân ghuru Yampèr. È sempolan cèpon ta' rang-korang, setiap masjid sè ajama'ah eppol dâlâ-ghili kalowar. Alhamdulillah, dâri bânnya'na è lowar, è dâlem adâ' sakalè. Ngèrèng-ngèrèng. È dâlem rangka menyambut tahun baru Islam, nèka kaulâ sampèyan ètuntut segera hijrah. Nèka tahun Hijriah. Hijrah. Dâri kalakowan sè sengka ibadah, dâ' budi pacakang ibadah. Artèna, tingkattaghi sholat berjamaah è masjid. Karna mon sempolan nèka ghellâ' non èantem bencana musibah mendadak, sè nèser nèka na' poto. Na' poto ghi' ta' tobuk rassana lemma' manès accèn cèlo'. Mon sampèyan makè matèya mangkèn, kaulâ èkhlas. Iyâ soro sapa sampèyan laèr ngadâ' ghillu. Jhâ' sangkèng laèr ghellâ' tarèng ghi' nyoso. Sè èkanèser na' poto. Amit. Mon masjid nèka rammè, è sekitar masjid bhâkal aman, tennang la, ta' kèra bâdâ bencana, ta' kèra bâdâ musibah dâteng mendadak. Tèngalè, è man-kamman wilayah neng Indonesia yang diterkam bencana dan musibah, pastè kassa' è lingkungan bâdâ masjid seppè, Pak. Allah duka. Ghâbây apa ca'na Allah tang masjid èbângon, mon marè bângon sè ongghâ tadâ'. Tapè mon masjid nèka makmur, è sekitar masjid èjhâmin amal, aman, ta' kèra bâdâ bencana. Sè nomer duwâ', masjid nèka mon rammè, è sekitar masjid, ekonomin sampèyan bhâkal èpabarokah. Sampèyan mon ta' parcajâ, ta' osa maca kètab. Polaè kanto bâdâ orèng cakang alako, kèng ta' tongghâ ka masjid. Soro pacakang alako, insyaallah makè cakang alako, odi'na karè talposa sala ta' tekka hajhât, matè mengngè, matè mengngè, matè mengngè, matè mengngè. Arè pidato ta' omes. Ghellâ' bâdâ sè acarèta. Mekka nè tanan kerrèng. Mekka rè tanan padâs. Bâdâ sè dâpa' ka Mekka, ma' ghi? Mekka nè kadâ' bârâ' tanggol, ma'. Sampèyan mon terro lekkas sè dâpa' ka Mekka, pacakang maca Qur'an, sorat haji, li-bâli. Pacakang berjamaah è masjid, pacakang maca Qur'an, sorat haji. Mon ta' tekka tambâi sorat Ibrahim, mon ghi' ta' tekka makalowaraghi sorat tana. Ha, ha, ha. Abâ mandhi jiyâ. Kèng mandhâr tekka hajhât. Barokana pangajiân sadhâjâ sè rabu mandhâr ta' matèya mon ta' dâlâ ziarah ka Mekka Madinah. Mekka rè tanan kerrèng. Adâ' bu-tombuwân, Cong. Sè tombu karo sèttong kan korma. Adâ' è Mekka adâ' kan bao ngarè. Adâ' moris ngarè tadâ', kedungdung tadâ', ghedhâng tadâ', katès tadâ', sè bâdâ kan korma. Tapè orèng Mekka bânnè karo soghi, makmur. Dâri soghina rèng Mekka Madinah, orèng Mekka nèka sè binèn adâ' sè alako sakalè. Persis enga' binèn rèng Sempolan, tadâ' sè ta' alako sakalè. Karna orèng Mekka nèka sè binèn adâ' sè alako, ma', mon kadhung adhândhân, dhin-raddhin enga' bintang film. Mon binèn rèng compo' bi' rèng dinna' iyâ la ta' manglo. Jhâ' rèng la alako kabbhi. Dinna' kadhung adhândhân pas ko'-nako'è. Bânnè enga' bintang film, enga' binatang film. Orèng Mekka Madinah, Cong, dâri soghina, mon andi' ana' empa', tong-sèttong ana' nyetir mobil. Mobil bânnya' sè èsabâ' neng garasi, la ajhâlitakan è bung-embung. Rosak ètompo' mellè polè, rosak ètompo' mellè polè. È Mekka Madinah nè mon bâdâ nompa' sepeda motor, èyo'-karoyo', arapa? Lebur dâri rang-rangnga. Tanya'aghi ka bâbâ. Padahal tanan kerrèng, ra'yatta Padahal tanana kerrèng, bu-tombuwân karo sèttong kan korma. Indonesia tana palèng subur sadhunnya. Sadhunnya nyarè tana nga' Indonesia ta' nemmo. Ètamennèn apa Indonesia sè ta' tombu? Bukan lautan, tapi kolam susu. Tongkat dan kayu bisa jadi tanaman. Itulah negara kita, Indonesia. Arapa ma' rat-malarat? Tanya'aghi, kan? Arapa? Ma' rat-malarat, ya, arapa? Orèng Indonesia ma' dhâddhi mellè mobil, mellè sepeda motor, jhâng-ajhâng kredit. Sanèkana sepeda kredit ènè dhing lepona BPKB tadâ' la, èpaghâdhi. Apan sè konslet, ya, kana'? Orèng Mekka nèka tanana kerrèng, tapè ra'yatta soghi ma'mur, karna orèng Mekka nèka bur-leburna asholat berjamaah bâdâ è, ya, tanya'aghi ka ghâji-ghâjin. È Mekka rè tèmbhâllè sakalèyan. "Hayya 'alas shalah" sakalèyan. Pasar sè talèbât rajâ langsung seppè, Pak. Ribuan toko, kanan kiri, tèmor lao', dâjâ, dâjâ, napa? Bârâ'. È Masjidil Haram, sabâdhân toko notop pon. Sabâdhân orèng buru nga' jhâjhâlân, bânnè nyongngo'a karnaval. Arebbhu'ân sholat berjamaah bâdâ è, èpasoghi bi' Ghustè Allah, èpama'mur. Indonesia tana palèng subur karna orèng Indonesia karo lebur abângon masjid, dhing la masjidda marè sè ongghâ'â ta'? Tèngalè, ulama bân kèyaè nèka rata-rata ekonomin barokah. Karna kèyaè rata-rata dhâddhi pelopor è masjid. Adâ' ulama andi' kalakowan berrâ'. È dimma bâdâ ulama dhâghâng martabak? Bâdâ ulama ajhuwâl mi ayam. Kèyaè rè ghellâ' non, marè sholat duha ghulâ-ghuru tèdung. Tèdung ghi' ta' jâgâ lè. Ètowi bi' tamoy è teras. Ghâjâ' tamoy. Bâdâ dhing la kèyaè kalowar, bâdâ tamoy nyambi aqua. Kèyaè, rèng binè' songkan, nyo'on sambung du'a. Èkala' bi' kèyaè aquan. Kèyaè la mo'-kèmo'an. Yâ, yâ tao apa sè èbâca. Èkalè mo'-kèmo'an. Marè mo'-kèmo'an bhutola èserrop tello kalè. Cong, kabâlâ ka sè binè', ènom dhâ'-dhâ' bârâ', maca shalawat tello kalè, bârâs. Arèya sè mènta sarat, nyabis 100.000, tello sarèbowan. 100.000. Arapa ma' barokah? Kèyaè ta' pegghâ' hubungan bi' mas. Torè-torè, odi' mon terro tekka hajhât. Palebur sholat berjamaah è masjid, è lem compo' dinaè sholat sunnat. Kong-langkong, seminggu sakalèyan, enga' ghellâ' jhâ' sampè' ta' sholat Jum'at, Pa', Bapa' rèya. Orèng lakè' rè mon ta' sholat Jum'at tello kalè berturut-turut èsengaja tanpa udzur syar'i, nèka bi' Allah ècap dhâddhi orèng munafèk. Orèng munafèk nèka kennengnganna bâdâ è dâlem naraka, ba, ba, ba. Bâ, mon ba, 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 ta' patè mabâ. Mon ba, ba, ba rèya mabâ sara. Mon orèng binè' nyaman, mon orèng binè' pajhât èwâjibbhâghi sholat Jum'at, arapa? Polana bânnya' ghilu' omongnga. Mon orèng binè' noro' sholat Jum'at, sholat Jum'at segghut burung, arapa? Rammè ghilu'. Abâ kaulâ nè ngajhi molaè Banyuwangi sampè' Sumenep. Nèngalè rèng ngajhi, rèng lakè' bi' rèng binè' jhâu. Mon orèng lakè' ngajhi rè patoju'na sèpa' anteng. Aro, ngonjhur kabbhi. Sala ngonjhur ghi' nyandhâr, ghi' cet-pècet, èki. Dhu matè èyèddhâ'è bengkon, ghellâ'. Bu. Orèng lakè' rè mon ngajhi, Bu, sèpa' patoju'na, ngari la mon tang kanca. Sè nomer duwâ', orèng lakè' mon ngajhi man-dimman èsep dâ' omongnga. Iyâ ngarèya la mon tang kanca, Bu. Aku mon kakè jhâ' pasar Sempolan. Iyâ la ta' ngennèng dâri sejarana. Mon orèng lakè' rè kan tadâ' omongnga polana katoronan Bapa' Adam. Orèng mon omong Adam pas cakèkkep rè Adam. Ambu la. Mon orèng binè' kan bânnya' omongnga polana katoronan Ibu Hawa. Anga-anga. Aro èbâlâi pancet. Orèng lakè' aomong sakeccap, rèng binè' 10 keccap, ghi' ta' nyabâ. Duma ter-pènterrè dimma sè sakola. Jhâjhâl lagghu' katemmo bi' rèng lakè' dâri pasar, pas apa? Dâri dimma, Ka'? Pastè jâwâb sakeccap, "Di pasar." Iyâ nga' jârèya la mon tang kanca. Jhâjhâl rèng binè' dâri pasar, pas apa? Dâri dimma, Yu? Abâlik pas apidato. Adhu, kakè ta' tao, Lè', engko' rè ghellâ' ka pasar, berangkat kol 7, tèngkan ko' jhâ' ngajhâ, Lè'. Jhâ' dhin pèssè engko' neng 30.000, dâ' iyâ kolèn ngènjhâm ka madhâjâ. Lè', ding dâ' ka pasar, engko' cèthak rè pelengngen, sabâdhân bhârâng sè tèongghâ, arè tarèng gara-gara politik, sabâdhân bhârâng pas ongghâ, sè ongghâ toron pas karo salebbâr malolo. Andi' lakè ngaè roma, kakè ta' la tao kakan karo ajhâjhâng, alèngker, ajhâjhâng, alèngker, ajhâjhâng, ngetto'. Aghung ko' ngennes alakè kakan cè' kastana. Engko' rè bilân lè' èpènta'a polisi kèng burung. Aku. Kèdingngaghi, rètè. Jârèya la nondhu' marèn karè sè nyapcap ajâ. Pa', sènga' panjhennengngan rèpodhâ dâ' remma odi' jhâ' ngal-bângal adhigal solat. Orèng tar ka Mekka, ding la dâpa' ka Mekka sè èrebbhu' Masjidil Haram. È Madinah sè èrebbhu' Masjid Nabawi. Wali Songo molaè Sunan Ampel Sorbhâjâ sampè' Sunan Gunung Jati Cirebon. Wali Songo aratosan taon wafat. Wali Songo ta' pernah dhigghâllaghi bangunan compo' sè mentèrèng. Sè dhigghâllaghi Wali Songo bangunan cokop dhâddhi pelajaran. Bâdâ rè karèn odi' jhâu-jhâu bi' masjid, pasemma'. Dina ghâllu makè ta' abhâjâng, kor la ma'-nyemma' dâ. Iyâ pola di-budina èkarebbhuwi. Arè pidato ta' omes. Pa', sampèyan mon asolat Jumat, arè berarti entar nyabis ka dâlemma Allah, Pa'. Kaulâ polana mon arè Jumat, dâdâ rè segghut sakè' ding mèkkèr. Arè Jumat kol 10 è masjid la ngacapak qiraat. Abâ ghi' bânnya' pa'-bapa' rè koma pengkolèng matanglèng. Neng è tegghâl cot-peccotan sapèn ananggala. Sapèn dâlâ ta' latèn acerrèng maènga' èncan sapèna Jumat. Bârâ maènga' ro. Jumat. Bânnè engko' sapèn. Sampè' adzan Jumat berkumandang, "Hayya 'alas shalah." Ngèdingngaghi sowarana rèng adzan, sapèn tarèng atolè ka budi. Kasanè sowarana apa, Bos? Bos ajâwâb, kèng sapèn sambi apopo, arè crèmpè' rèya. Kasanè sowarana rèng adzan, bâ. Sapèn teppa' ka sapè cerdas jhâ' kalowaran SMA. Atolè polè ka budi, "Adzan rè apa, Bos?" "Adzan rè manggil orèng abhâjâng Jumat." Pas sapèn mandhelli ka Bos èko, "Iyâ, Bos, kakè ma' ta' abhâjâng Jumat. Ma' pas karo ananggala malolo." Bos abellis, "Arapa? Arapa engko' makè ta' abhâjâng Jumat, arapa?" Sapè tako' pas nondhu'. Kèng sambi ngoca', "Yâ enjâ', Bos, saporana. Kakè mon ta' abhâjâng Jum'at, tarèng padâ bi' engko'." Padâ bi' capè. Dhâddhi, lè ta' padâ bi' capè asolat, kakè jhâ' ghellâ', Ti, tako' teppa' ka lakèn kakè, yâ. Mon marèn pangajiân, alako cakang, asolat berjamaah è masjid, èlem compo' dinè solat sunnat, dhing arè Jum'at khusus pa'-bapa' asolat Jum'at ongghâ ka masjid, arè ngajhi mangkèn manfaat, pahlawan-pahlawan bangsa nèka bhunga tersenyum lebar, akhirnya pahlawan nèka adu'a, "Allahummaghfir man nawwara qabrana." Ya Allah, rèng sèmpolan sè ngabâdâ'aghi pangajiân, sè matèra' kobhurân kaulâ kalabân akèrèm ghânjhârân, sadhâjâ sapora'aghi, ya Allah. "Wa absyirhu bil jannah," bân parèngè bâlessan kalabân bâlessan sowarghâ. Mandhâr ngajhi nèka manfaat. Mandhâr ngajhi kènto barokah. Kaulâ serrèng mator mangkèn bânnya' rèng matè mendadak. Dâ' remma matè mendadak mon ghi' ta' asolat. Sala mangkèn nèka bânnya' rèng matè mendadak, sè bânnya' èara bi' malaèkat maot bâgiyân sè po-lempo. Sè po-lempo. Abâ' engko' bân arè apasang ko' adièt. Malè ta' temmo bi' malaèkat. Bâ sampèyan ta' ngèdhing kabhâr. Ustadz Jeffrey rè ghi' ngodâ omorra neng 40 taon. Matè hat-sehat po-lempo. Nyabân èrampok tengnga jhâlân malaèkat ta' tako'. Apa polè karo tokang syuting rè? Mon tèpes kèpessaghi kakè. Enjâ' kan matabâr ka tokang syuting, nyèngo' potonganna potongan kabhuru rè. Mon kaulâ, alhamdulillah, mon omong matè pajhât ghi' ta' kabhuru sakalè. Mangkana pola arè berangkat kadâ', kabâlâ, soro lân-jhâlân. Mompong ghi' sehat, mompong ghi' bârâs, è dâlem rangka nyokkorèn kemerdekaan Indonesia yang ke-74, alako pacakang, jhâ' ngal-bângal dhigghâl solat, tingkattaghi solat berjamaah è masjid, èlem compo' dinè solat sunnat, seminggu sekalian setiap Jumat, jhâ' sampè' ta' ongghâ ka masjid asolat Jumat. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer dua, wajib asokkor. Jhâ' sangkèng kaulâ bân ajunan mètong rahmatta Allah, ta' bhâkal bisa, Pak. "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Jhâ' sangkèng rèng sèmpolan soro mètong ri'-berri'na Allah, ta' kèra bisa dâri bânnya'na. Torè, pangghâmpangan. Nèka mata nèka. Dinah mangkèn nyolok mata, jhâ' tang mata dhibi' rè. Mata kaulâ nèka ri'-berri'na Allah rè. Arè ghârâbhânna Allah, cong, bânnè ghârâbhânna Jepang rè. Anèka èbâghi ka kaulâ ampon ollè 62 taon. Èangghuy bi' kaulâ 62 taon. Sèyang malem. Tapè sampè' mangkèn ta' onèng rassana ngobâ baterai arè. Arè syutinganna ghârâbhânna Jepang. Arè cerrè', arè sè maso' ka rongko' malolo. Tapè ghârâbhânna Allah rè, bârâmpa ratos orèng maso' ka marèpat sè nè'-kènè', ghârâbhânna Allah rè. Dhingèn ghi' tadâ' listrik è Sempolan nèka mon malem, orèng rata-rata andi' senter sentolop. Bâto tello', bâto empa'. Orèng asenteran sentolopan kan malem malolo. Tapè mon sabulân aghântè'è baterai, Pak. Arèya 62 taon ghi' ta' torasan aghântè'è baterai rè. Pèkkèr, kopèng rè, arè ghârâbhânna Allah. Arè sèyang malem bi' kaulâ èangghuy ngèdingngaghi monyèn rèng-sabhârâng 62 taon. Alhamdulillah, sampè' mangkèn ghi' ta' onèng rassana ngecès arè. Sampèyan pamapan di HP mon ta' ècès, ta' kèra kalowar halo. Tapè ghârâbhânna Allah ta' osa cès, bebas pulsa. Arè lèsan. Lèsan sè nè'-kènè' arè ghârâbhânna Allah. Arè makè nè'-kènè' sara'an bi' sellep, rè. Apa mon sellep jujur, Cong. Pa' lè sellebbhâ ghâbây yâ padi malolo. Sellebbhâ kopi, kopi malolo, sellebbhâ teppong, teppong malolo. Mon arè apa sè ta' èghiling jhâ' pèrèi bâto. Bâto kèng lèya'. Sakèng powa mon ta' tho'-karotho' yâ. Arè jhâ' tèng-ngèntèng apa sè èbâghi panitia, arè bânnya' sè lobâr. Èbitonga dâ' remma ri'-bâri'na Allah. Amit. Pa', sampèyan akabin bi' bu-ibu rè ollè bârâmpa polo taon? Onèng sampèyan rassana aghântè'èn kellep. Bânjâ' ghi-ghighi jârèya. Jârèya mon bânnè ghârâbhânna Allah, aldhung kellep jârèya, Pa'. Abâ' lambâ' ghi' tadâ' listrik, Cong. Orèng sè soghi karo andi' dâmar sè trongkèng. Aro dâri èmana ka dâmar sè èsolot adântè' mon maghrib. Dâri èmana kellep tako' rosak, aro mon ngompa salaon-laon ghi' ècobaè, Cong. Apa mon sabulân aghântè'èn kellep? Sampèyan bârâmpa polo taon sèyang malem nyaman pa'-kompa'an. Allah ta' mènta napa. Majâlâ ghellâ' engko' kèyaè, kana. Allah ta' mènta napa. Sè èpènta Allah partama, "Fasholli li rabbika." Soro asolat, Pa', ikhlas karna Allah. Mangkana mandhâr ngajhi nèka nambâna kakowadhân iman. Bâdâ ulama apèk. Bâdâ ulama apèk, dâri apèkka mon asolat, ta, ngala' wudu' rè ka tengnga'anna tasè', Pa'. Mon mondhut wudu' è po'-compo' nèka ghellâ' non, anapa ta' ghellem, arapa? Tako' marè cabuk orèng sè ngalakonè dhusa. Dhâddhi mon awudu' ka tengnga'anna tasè'. Ma' dhâddhi masyarakat ta' ghettona, malaèkat ghetton. Ta' latèn malaèkat penasaran, ongghâ ka langngè', entar ka Lauh Mahfud, nèngalè takdirrè kèyaèna. Tèngè-tèngalè takdirrè maso' naraka. Naraka. Dhâddhi, kèyaè nèka entara ka tasè' ngala' wudu' èambâ' bi' malaèkat. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kè, kaulâ malaèkat." Ma' kaèra jâwâb, "Iyâ, bâdâ parlo apa, Kat?" Sampèyan molaè mangkèn mon ngala' wudu' ta' osa pèk-apèk ka tengnga'anna tasè'. La wudu' è budina dâpora makè. Anapa? Kaulâ nèngalè takdir sampèyan è Lauh Mahfud maso' naraka sampèyan. Kèyaè rè ta' takerjhât, Pa', ta' pocet. Ajâwâb, "Kat, engko' ibadah karna Allah. Engko' asolat semata karna ngalakonè parèntana Allah. Engko' ta' terro sowarghâ, engko' ta' tako' ka naraka. Engko' ibadah pola bi' Allah paghi' èberri' sowarghâ, engko' asokkor. Ompama bi' Allah èpalebbhu ka naraka, engko' ikhlas puas. Asal engko' marè ibadah ngalakonè parèntana Allah." Pancet ajhik-jhik, Pa'. Pancet entar ka tasè', ta' obâ. Arè nyaman orèng ibadah ikhlas karna Allah. Ghellâ' non, kasokanna Allah, takdir sè maso' naraka èhapos bi' Allah, èghântè'èn maso' ka gara-gara ibadah ikhlas karna Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Wis, sè nomer 2. È dâlem compo' bâca Qur'an, ghi. Qur'anna bâca. Orèng lambâ' rè rat-malarat, Pa'. Orèng lambâ' rè dhu-budhu, kèng solat bi' Qur'an ètegghu', Pa'. Lambâ' tadâ' roma akè'-carèngkè' ngarè. Lambâ' nèka orèng rat-malarat, romana tabing è bâbâ ta' èsemmèn. Kèng orèng lambâ' rè makè rat-malarat, Cong, mon aghâbây ana' latèn, palèng sakonè' pètto'. Sè biyasa sanga'. Karna lambâ' rè ta' nyapo' KB. Lambâ' rè tadâ' KB, tadâ' listrik, tadâ' TV, tadâ' HP. Dhâddhi rèng lambâ' rè ta' andi' hiburan, ghângghu' malolo. Adâ' sè èkalako polè, iyâ karo jârèya malolo sè pal-pal-pallaghi. Arèya na'-kana' lancèng jhâ' aghellâ' ta' tao apa tèdung kakè. Oh, ma' tao sakalè. Tèdung tao, tèdung tao. Kèng orèng lambâ' ghâlânon, mon kadhungnga solat madhâteng, Qur'anna ta' èbuwâng, Pak. Alhamdulillah, kaulâ mèreng kabhâr ghuru Yampèr, orèng kanto cèpon ta' rang-korang sè maca Qur'an adhânte' bulân pasa. Ila ta' rang-korang sataon sakalèyan. Dhing la pasa'an rammè rèng ngèppè' Qur'an, tapè posang nyarè langghâr sè bâdâ kolekka. Mon kolekka tadâ', Qur'anna robbhu polè. È lem compo' rè mon èbâca Qur'an, berarti lem compo' bâdâ orèng bu-dhâbuwân bi' Allah, Pak. Karna Qur'an dhâbuna Ghustè. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Saè ta' saè? Arè padahal tang sowara sè nomer 4. Mon sè nomer 1 ghi' pakalowara bulân Molod. Dinah la jhâ' ro'-noro' apa can ko'. Roma bâ'-jhubâ' mon èbâca Qur'an, sè andi' roma ta' ghâmpang sakè'. Sè andi' roma kaojhânan rahmat polè. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة. Qur'an mon èbâca, sèttong matorot obhât langsung dâri Allah. Adâ' apotek arè, langsung dâri Allah. Sè nomer 2, Qur'an nèka mon èbâca matoron rahmatta Ghustè Allah. Orèng mola è dâlem compo' èssè solat, èbâca Qur'an. Puh. Roma makè bâ'-jhubâ' enga' sowarghâ. Mangkèn bânnya' roma pan-mapan tapè enga' naraka. Arapa? Sala adâ' rèng asolat, ta' èbâca Qur'an, pas karo èssè rèng nyanyi, nyanyina nyanyian posang. Kan bâdâ rèng nyanyi posang arè, jhâ' tèro, Cong. Di mana, di mana, di mana, ke mana, ke mana, ke mana. Arè kan nyanyina rèng bingung, rè. Lah ngoca' di mana, di mana, ke mana, sè èsarè kakè rè sapa? Selamat tinggal nyanyi, selamat datang Al-Qur. Pengumuman, paghi' neng akhèrat, bâdâ orèng ècabbhur ka naraka ta' panas. Anapa? Naraka palèng songkan. Naraka palèng todus ngello'a kolè'en orèng mon è dâlem dâdâna possa' bi' ayat-ayat Al-Qur'an tako', Pak. Èkatako'è bi' naraka. Karna Qur'an nèka dhâbuna Allah. Orèng nèka ècabbhur ka naraka kadhung takdir, ta' èkello' bi' naraka, polana ghi' odi'na senneng maca Kaulâ ta' onèng maca Qur'an, Kèyaè, Fatihah li-bâli. Jhâ' Fatihah rè bhujun Qur'an. Lagghu'-ghangghu' bâca saarè samalem ngala' 10.000, dâ. Bâjâr apa jhâ' ta' kèra èokom rèya? Mon sè ngoca' aku dâlâ komo. Kaulâ Fatihah ta' apal, Kèyaè. Bismillah li-bâli. Jhâ' rèng bismillah rè pangadâ'ân Qur'an. Kaulâ ta' onèng maca bismillah, iyâ matè bhâi. Saarè samalem jhâ' sampè' ta' èbâca Qur'an. Ghi, Pak, ghi? Arè na' poto sè ngremmet jhâ' sampè' ta' pangajhi. Pangajhi. Mon soro ngajhi ta' poron, tokol bettessa, Pak. Lè ta' rogi, sampèyan lambâ' aghâbây ana' rè sara nang buwâ jhâmo. Nambâ dhing la aghâbây car-takacar, Cong. Pello èkapandi mon ta' ontong nyabâ ka tècco, tètè. Arè aghellâ' polè ta' towaper, yâ. Sè lè soro tèdung, ora. Enten, polana mangkèn nèka mon bâdâ orèng andi' ana' ngajhi Qur'an, tèros-oros mangkèn. Polana ngajhi Qur'an adâ' ijazah, ta' kennèng panyarè lako. Tapè mon sakola TK èrabât, bi' embun ètoghi sakola'an, noro' sakola bi' bu-embun. Akhirnya pa'-bapa' nyangowè dobel. Iyâ, karna mon ana'na mellè pentol, embun nga'ap-sa'ap mellè pentol. Aro sè polempor katobuken pentol. Padahal è TK jiyâ nyanyina dâ' sentos. Jhâ' karo ngarèya nyanyina TK. Serong ke kiri, serong ke kanan, tralala. Dhu ma' bur-lebur na'-kana' kènè' èajhâri rong-nyèrong. Bâdâ polè nyanyina nyanyian korang ajhâr. Kan bâdâ nyanyian nganèka, "Burung kakak tua hinggap di jendela, nenek sudah tua, giginya tinggal dua." Nèser bu ajâna koca'è. Polana ghighina karè duwâ'. Kaulâ ta' alarang ana'na sampèyan sakola TK, sè maksod kaulâ na' poto jhâ' sampè' gagal ta' bisa maca Al-Qur. È bâkto tsunami ngantem Banten, Pandeglang, Anyer, Lampung, sadhâjâ bangunan yang ada di tepi pantai èsapo total, adâ' sakalè. Bâdâ sèttong bangunan ajaib, bâdâ bangunan villa, ma' dhâddhi rebbhu, ghumbing ta' ghumbing. Sadhâjâ wartawan kagum penasaran, akhirnya èntarè, ding-lètèngalè è dâlem bâdâ na'-kana' teppan ngapallaghi Al-Qur'an. Èpajungnga bi' Allah, ahlul Qur'an, ahlullah, orèng sè ahli maca Qur'an, ènyamaè kaluwargana Allah. Èpajungnga bi' Ghustè. Sènga'-sènga' pangajhi, Bu, ghi. Mon pagi sakola SD, sore sabâ' ka madrasah na' potorè, malè kennal halal, kennal haram. Sampèyan mon andi' ana' lakè' empa' du'um, jhâ' bâdâ dhâddhi tentara kabbhi, sapa sè ètèmba'a? Jhâ' bâdâ dhâddhi dokter kabbhi, sapa sè èsontèka? Jhâ' bâdâ dhâddhi tokang pidato kabbhi, ngangko' rèya, sapa sè ngonjhângnga? Mon la tamat, andi' ana' dhuli buwâng ka pondhuk pesan. Orèng Jakarta mangkèn sadar. Ana'na rèng Jakarta tako' rosak, mangkèn bânnya' sè èkèrèm ka Jhâbâ Tèmor, èsabâ' ka pondhuk pesantren, èpanyarè èlmo. Ana'na rèng Sèmpolan èkèrèm ka Jakarta nyarè lako. Pas salèpan è dimma rè, to? Mon terro tekka hajhât, mara kana'. Mon terro tekka hajhât, mon kol 2 malem ro jâgâ. Orèng ibadah rè mon kol 2 malem seolah-olah tidak ada tabir antara seorang hamba dengan Allah. Ulama bân kèyaè makè paya dâremma mon kol 2 malem. Asolat, Pak, walaupun hanya dua rakaat. Nangès ka Allah, nangèssaghi keluarga, na' poto, masyarakat, umat Islam. Kol 2 malem nè sè ènyamaè sulusul lail, sepertiga malam. Allah nèka mon kol 2 malem matoron rahmatta, èpatoron ka langngè' bhumè nèka. Pas Allah lok-cellokan, "Hal min mustaghfirin, hal min taib." Pola malem satèya bâdâ orèng sèmpolan mènta sapora ka engko', èsapora kakè bi' engko'. Arèya jhânjhina Allah. Pola bâdâ sè atobhât, tobhâddhâ bân ètarèma bi' engko'. "Wa hal min thalibi hajatin fa unilahul mathalib," pola bâdâ sè ngatorraghi hajhât, hajhâddhâ bân bi' engko' èkabhullaghiyâ. Jhâ' tèdung malolo, dhu jhâ' molaè bâji' ro sè tèdung. Ma' ta' tobuk. Jâgâ mon kol 2 malem. Jhâ' rèng-orèng dinna' bâlâmbâ' jâgâ kol 2 malem, pas karojhât ngarjhâdhâ malaèkat. Kalèthèk mokka' labâng tar kabudiyân ètoro' bunte' bi' malaèkat taghunga la wudu, èngo'-congngo' makanè sapè. Sialan, can malaèkat. Marè makanè sapè akemmè sala ta' akèla, pas karo èpès-kèpèssaghi. Jhâ' ghellâ' kakè ti, lakèn kakè rè ti. Odi' rè jhâ' nè-kènè atè, jhâ' sa-sossa, napa polè putus asa. Kaulâ sampèyan nèka andi' Allah. Ma' dhâddhi matekka hajhât sampèyan Allah ta' ghâmpanga. Allah ghâbây langngè' ta' pernah mènta tolong ka tokang sempolan, Pak. Ghâmpang karo matekka hajhât sampèyan. Kèng pa' engko'. Mon kol 2 malem jâgâ. Ghântènan, malem mangkèn sè lakè', lagghu' malem sè binè'. Jhâ' sampè' kosong lem compo' jâ. Èssè'è solat tahajjud. Siti Rabi'ah Adawiyah nèka orèng binè' èangka' wali bi' Allah. Karna Siti Rabi'ah nèka mon asolat tahajjud, molaè kol 12 malem sampè' sobbhu, nèka ngala' neng 1000 raka'at. 1000 raka'at. 1000. Èangka' wali bi' Ghustè Allah. Ghi mandhâr èparèngè kowat ngamallaghi. Saterrossa, è dhâlem compo' nèka, jhâ' sampè' bâdâ rèng cerrè'. Jhâ' la-bâlâ ka sè cerrè', ghi. Kaulâ enga' mangkèn nèka. Acara nèka mon menyambut 1 Muharram, nèka lengkap nèka mon èparèngè santunan ana' yatim. Bâdâ? Adâ', ghi. Pola taon dâteng bherri'. Santunan ana' yatim dan fakir miskin. Karna na'-kana' yatim bi' fakir miskin nèka satu paket. Ta' kennèng pèsa, nèka ro'-patoron Allah. Ro'-patoron Kanjeng Nabi. Bur-lèburna Allah, bur-lèburna Kanjeng Nabi. È sempolanè mon bâdâ na'-kana' yatim nangès karna mènta ès, adâ' sè mellèyaghiyâ. Aras goncang. Kanjeng Nabi molar. Arapa? Tatangghân polana ghi' po-lempo. Kèdhi la ta' ngatèla'. È dinna' rè mon bâdâ rèng malarat posang sè è tana, Kanjeng Nabi molar. Arapa? Tatangghân ghi' soghi. Padahal adâ' carètana orèng cerrè' èkasoghi, adâ' carètana rèng lambâ' èkamalarat. Onèng Syahrini. Syahrini. Bâjâlâ ghellâ' tang sapopo, roti. Iyâ, kèng bâdâ è Jakarta. Syahrini 2 taon sè tabungkor. È bulân Ramadan ngompollaghi na'-kana' yatim disantuni ta' gung-tanggung, 7.000 ana'. Ramadan bâri' 10.000 ana'. Èsabâ' neng hotel. Ta' patoju' bâbâ nga' sampèyan. Tèngalè, Syahrini bânnè tamba malarat, tamba soghi. Artis bintang film palèng soghi Syahrini, sampè' andi' pesawat pribadi. Andi' kapal. Kapal. È dinna' pancet bâlâmbâ karo andi' beca'. Tosa. Pickup. Arapa? Cèyè'. Lebur sè cerrè' noro' aghellâ'. Padahal sè aghellâ' jâ palèng cerrè'. Ambuwi. È pintu gerbang sowarghâ rè bâdâ tolèsan. Marèngès. Tolèsanna bânnè "Selamat datang". È sowarghâ adâ' tolèsan "Welcome". È sowarghâ adâ' tolèsan "Mohon doa restu". È sowarghâ adâ' "Dirgahayu HUT ke-74". Sè bâdâ nèka kaligrafi Arab, megah mewah, menakjubkan. Kalimat nganèka, "Anti muharramatun ala kulli bakhilin wa akin wa nammamin." Artèna nganèka, ca'èpon Allah, sowarghâ kakèrè haram èmaso'è orèng cerrè'. Ngèdhing, rè'? Bâjâ dhung-matèdhung, arè pangomoman penting, rèya. Orèng cerrè' bânnè tètangghâ maso' sowarghâ, haram. Mon la haram maso' sowarghâ, wajib maso' naraka. Na'udzu. Sènga' kaulâ pidato nganèka matoro', ta' osa la-bâlâ ka sè cerrè', ghi. Kanjeng Nabi sampè' acerrèng, "Al-bakhil ba'idun minallah." Orèng cerrè' nèka jhâu bi' Allah. "Ba'idun minan nas," orèng cerrè' jhâu bi' manossa. Parajâ compon, pamapan compon, pasoghi orèngnga, mon cerrè', ta' kèra bâdâ rèng tar-manamoy. Ma' dhâddhi sampèyan sè manamoy ka orèng cerrè', jhâ' rèng kocèng tako'. Kocèng nè mon èobu rèng cerrè' koros, karna mon ngakan jhuko'na peddhâk sampè' dâpa' kaghârâ'ân. Eh, cerrè'. Hahaha, kan. Sè lebbi calaka' rèng cerrè' nèka ba'idun minal jannah, qaribun minan nar. Orèng cerrè' rè jhâu bi' sowarghâ, mala semma' bi' naraka. Na'udzu. Mara kana', mara kana', molaè lagghu' latèyan. Mon anyama latèyan jhâ' nya'-bânnya' ghi' lu. 5.000, 5.000, 5.000 dâ' iyâ. Karna orèng mon biyasa cerrè', pas asadhâka ra-mèra nga' rèya, aro biyasana sè kèr-pèkkèran dâlâ kalènger, Pak. Dhâddhi latè kadâ'. Arè jhâ' la-ghellâ', cong, arè tang pèssè dhibi' ngèbâ dhi bungko rè, kok. Haram ngèbâ dhi bungko. Bân kaulâ alhamdulillah. Kaulâ makè cellok ma' kaè ka pèssè rè engko' ghi' ghenna, cong. Iyâ, mon ra-mèra nga' rèya 100. La mon ru-biru nga' rèya 50. Karna engko' ka pèssè ghi' ghenna, jhâ' co-kocong, kok. Ma' dhâddhi kaulâ ka pèssè ta' ghenna jhâ' engko' ras-bârâs. È sèmpolan bâdâ rèng sakè' sara, èdulang rawon awèng. Èpatè pèssè nga' rèya, mandhuli kaulâ. Eh, arè sèhèr palèng mandhi, rè. Mon atanya sèhèr palèng mandhi, tadâ' ghân pèccè. Enga' rèng sèmpolan è bâkto ngadhebbhi pèlèyan. Pèlèyan apa bhâi? Kan bânnya' rèng akojhâ sompa. "Por kelap matè odi' engko' mèlè bârâ'." Abu, por kelap. Èkèdhing bi' sè tèmor. Akhèrra bi' sè tèmor kol 12 malem ètamoyèn, lèbât budi, ècabis 150, ngallè. Eh, ngallè. Arè sè aghellâ' rè pangalaman. Sodako nèka hebat, Pak. Kaulâ sadhâka 150. Obâng nè mon èsadhâkaaghi dâri pèrakka. Buru santa' nè ngobbhâr. Dâpa' ka Allah. Èparghem bi' Allah, èdhântè'aghi ka kaulâ paghi' neng alam kobhur. Artèna mon kaulâ matè, pas bâdâ malaèkat dâteng nyol-manganyol, nyèksa kaulâ. Ètangkès bi' sadhâka. Akan menjadi tamèng, juru penyelamat kaulâ sampèyan neng alam kobhur. Sè nomer dua, obâng nè èdhântè'aghi ka kaulâ paghi' è arè kiamat. Paghi' è arè kiamat, arè bi' sèra okorna sakèlan. Sè tèdhâ manossa bânnè tana, tapè tèma. È bâkto nèka pakèbu palèng rajâ, ana' loppa ka rèng seppo, rèng seppo ta' mèkkèrè ana'. È arè kiamat paghi' adâ' rèng saktè la. Ma' Lampir bi' Angling Dharma ro padâ lop-tasolop ro. Ta' mon è dhunnya mattowa lat-silat aca'-panca'. Mon è akhèrat paghi' cong makè Angling Dharma jârèya ditunu. Diubbar. Tapè Kanjeng Nabi dhâbuna macellep, "Orèng sèmpolan sè lebur asodako paghi' è arè kiamat, fi dhilli sodaqotihi, bhâkal apajungan sodakona." Artèna, ta' panas, karna sodako bhâkal dhâddhi ong-naong, sodako kènto bhâkal dhâddhiyâ pajung. Kalabân barokana ngajhi sadhâjâ sè rabu dâ' budi mandhâr èparèng lancar rejekkèna. Èparèngè ghâmpang rejekkèna. Èparèngè jembhâr rejekkèna. Halal barokah manfaat. Èpadhâddhi rèng lambâ' tekka hajhât aziarah ka Mekkah Madinah. Amin ya rabbal. Wis, sè terakhir, beccè' sokon la terakhir la. Terakhir. Karna mon èterrangngaghi mangkèn kabbhi, pas dâ' rèng ngonjhâng dâ' budina. Arèya bi' engko' sè ghi' ta' èterrangngaghi rè sè pan-mapan, ya. Dan è sampèng ghulâ lagghu' kodhu meluncur ka Madhurâ, ka Mekkasân. Ghulâ ghellâ' dâteng bu-sobu rè, Pak, di Madhurâ. Lagghu' bâli polè. Èstona bâ' ta' sehat, arè perratta bânnè serra'-serra' bhâsa bhâreng. Kèng bi' engko' èjâ-kajâ mompong teppa'na laris. Abâ' pasa'anna ko' adâ' ngonjhâng nga'-nganga'an. Dâlèbâr patabâr pasa'an dâ' rèng ngonjhâng sakalè. Dhâddhi mangkèn mompong teppa'na laris makè bhâreng bi' kaulâ dikajâ-kajâ. Sampèyan, Pak, la korang ghâmpang, jâ-kajâ ngonjhâng dhibi', Pak. Iyâ enjâ' lè ta' lako ngampong malolo. Orèng ngampong rè lesso, Pak. Lesso. Sè nomer tello', nèser bu-ibu sè ngajhi nèka cellep, Pak. Iyâ, padahal saongghuna orèng ngajhi rè sè palèng rajâ ghânjhârânna sè palèng cellep. Dhâddhi ta' osa teng-matètteng rè, iyâ. Jhâreng ta' kèra matè. Pa' la matè neng pangajiân matè syahid. Mon matè syahid la jelas sowarghâ la. Laèn mon syahid matè. Iyâ mon syahid matè nyongngo' kalakowanna. Iyâ enjâ' bhâsa rè mon èbâlik pangartèyanna ta' padâ. Matè syahid bi' syahid matè ta' padâ. Ètè botol bi' botol ètè ta' padâ. Mon ètè botol bâdâ aèngnga, mon èseddhot seggher. Tapè mon èkoca' botol tè, aèngnga tompes la karè botol la. Sala paham bi' paham sala ta' padâ. Mon sala paham kennèng rembhâk, kennèng beccè', kèng mon paham sala, iyâ pas dar nyaladar. Jhâlân alobâng bi' lobâng ajhâlân ta' padâ. Jhâlân alobâng bi' lobâng ajhâlân ta' padâ. Mon jhâlân alobâng, palèng bahaya mangantol ebbhân sapèda. Kèng mon lobâng ajhâlân, mangantolan sangkolan. Pon. Pahlawan bangsa nèka sè terakhir, awasiat memberikan pesan moral yang juga tertuang dalam lagu wajibnya. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Artèna, kaulâ bân ajunan èwasiatè, odi' neng Indonesia nè soro parokon. Jhâ' toka. Taon baru Islam nè nyaman taon Hijriyah. Èmondhuttaghi dhâri hijrah Kanjeng Nabi dhâri Mekkah ka Madinah. Anapa Kanjeng Nabi ma' hijrah dhâri Mekkah Madinah? Karena mempertemukan sahabat Muhajirin dhâri Mekkah, èpatemmo, èpapolong bi' sahabat Ansor sè bâdâ Madinah, akhirnya bersatu rukun, Islam semakin kuat. Mangkana kaulâ ghellâ' ngoca', acara HUT RI bi' menyambut tahun baru Islam nèka acara teppa' rapa' sèpa'. Nèka can rèng mangkèn kolaborasi antara HUT RI bân menyambut tahun baru Islam. Alhamdulillah. Ayo, parokon. Jhâ' tokaran. Arè la marè coblosan, ta' osa teng-matetteng la. Ta' osa teng-matetteng. Prabowo la marè salaman bi' Jokowi. Pas sampèyan ghi' teng-matetteng, dâ' emma'. Iyâ, mon nyama pèlèyan, pajhât kodhu bâdâ sè dhâddhi, bâdâ sè ta' dhâddhi. Èngghi napa èngghi? Bâdâ sè ètakdir dhâddhi bi' Allah, bâdâ sè ètakdir ta' dhâddhi. Mon pas dhâddhi kabbhi. Jhâ' ghi' ta' coblosan kaulâ dhâri Kalaka, ghellâ' non, sampè' Gumitir la, sè anyama ghâmbhârrâ calon ta' pegghâ' sakalè. Bâdâ ghâmbhârrâ calon teng-ghânteng èpennogi kanaccem. Iyâ. Ètengalè teppa'na ojhân, kaulâ kamèghil, Pak. Iyâ bâdâ sè nogi cagan listrik, tako' padam ngara. Iyâ bâdâ sè nogi rombongnga bakso. Sè terro èpèlèya eksèna cem-macem. Afotona eksèna cem-macem. Bâdâ sè neng dâ'iyâ. Kèng bi' orèng èrasanè, dâremma can orèng. Arèya calaka' ghi' ta' dhâddhi la ngamok can. La tèpè, la tèpè. Mala bâdâ foton calonna ghântheng can ghulâ, fleksibel, pon. Kan bâdâ foton calon neng dâ'iyâ. Lah, teppa' nya'-bânnya'na orèng bâdâ sè apidato è bâbâna. "Eh, kakè ta' tao model foto ngarè?" "Enjâ', apa?" "Arè songghun mènta sapora, ta' bisa beri apa." La tèpèl. Mala bâdâ ghâmbhârrâ calon neng dâ'iyâ, Pak, neng dâ'iyâ. Aro can orèng jhâ' ngajhâr, wah. Nyalon du kalè ta' dhâddhi. Dhâddhi sakitnya tuh di sini. Mangkèn la marè coblosan, ayo bersatu polè, perrukun polè. Karna mon anyama manossa nè, Pak, tako'-tako' dâ' budi katemmo bi' apes. Mon la apes nèka bhâkal bhuto ka orèng laèn. Ghi napa ènggi? Sampèyan ngèdhing kabhâr, è kanto bâdâ rèng soghi, dhing la matè mandi dhibi'. Bâjâ enjâ' mon bâdâ dhuli buru. Arowa nyaman den-daden. Abâ, mon è dinna' bâdâ rèng matè, bânnè rèng jhâu, jhung, salonca' kaadâ'. Salonca' kaadâ' tarètan bi' bhâlâ tatangghâ. Anapa pangajiân mangkèn ma' sukses, ma' rammè? Iyâ polana sampèyan rokon dâteng kabbhi. Kaulâ èonjhâng dhi Kalaka parjhâlânan 3 jhâm, dâpa'. Kèng sampèyan ta' rokon, adâ' sè dâteng sakalè. Apidato ka sapa engko'? Apidato ka hambâlâ jhâ' engko' ta' ghilâ. Gagal pangajiân, Pak. Karena rokon nèka modal untuk meraih sukses di segala bidang. Rokon nè ta' osa maca kètab, kaulâ serrèng mator. Orèng rokon nè cokop nèngalè tanang. Kun kal yadain, jadilah seperti kedua belah tangan. Tanang nèka rokon. Mon sè kanan ghâtel ta' osa soro, èghâruwaghi bi' sè kacèr. Sè kacèr ghâtel ta' osa soro ghântènan, èghâruwaghi bi' sè kanan. Mon padâ ghâtel, padâ aghâru. Iyâ ta' toman arebbhuwân lako. Kalakowan mon sè pan-mapan tugassa tanang kanan la. Asalaman tanang kanan. Mokka' Qur'an tanang kanan. Moter tasbèh tanang kanan. Ngènom. Ngènom tanang kanan. Adhâ'âr tanang kanan. Iyâ urusan marè ngakan tabu' sakè' entar ka WC, iyâ tugassa sè kacèr. Dhâddhi sè kacèr nèka andi' tugas bidang kebersihan akila. Akila. Kèng sè kacèrè sabbhâr, makè bherri' tugas bidang kebersihan ta' toman ghighir. Coma sè kanan pratèn. Sè kanan mator, "Lè' kacèr, sènga' kakè sabbhâr, dhung-kadhung andi' tugas bidang kebersihan. Kakè kor sabbhâr dâ' budi, Lè'. Engko' mon andi' rejekkè rajâ, engko' mellè lonceng, Lè', angghuy kakè arèya." Enjâ' sè kanan ta' loncengan. Karna mon padâ loncengan berarti la dhâddhi. Sala sè kacèr nèka mellèaghi lonceng, Bu, arè, Bu. Ètambâi akèk, arè. Akèk. Bâjâ ghellâ' rèng dinna' dâ' andi' rè. Akèk kaulâ nèka mapan, nèka nyaman akèk Yaman. Arè kaulâ pangajiân ka Torjun, Sampang, Madhurâ. Arè bi' rèng Torjun, Sampang ètabâr 20 juta. Kèng bi' engko' tèbâghi polana èkalabi ghârighi'en. Bâpa sèngko' lè dimma ghârighi'? Rokon. Rokon nèro tanang. Wala takun kal udhunain, jhâ' nèro kopèng, Ma'. Kopèng rè sampè' kiyamat ta' ghellem rokon. Dhu jhâ' rèng bengkon ma'-semma' ta' tao katemmo. È dimma sè ta' towa apolong? Nèser, sè kanan èkerrong, entar ka sè kacèr arè. Buru sè kacèr, buru. Sè kacèr entar ka sè kanan, sè kanan malet dhuli buru kèya. Sampè' kiamat la ta' katemmo. Sala kopèng nèka ta' rokon kalakona èrè. Mon sè kanan antèngan, sè kacèr mènta antèng. Mon bâdâ cèng-lancèngan, antèngan sala jârèya, kèng teppan dhâddhi. La mangkèn kan osom cèng-lancèngan, antèngan salajâ, pas ghi' akalongan talèn sapatu. Obuna semmèr mèra biru. Padahal lebbun ka alas, tarèng cambur bi' rang-garangan. Kakè jhâ' ghellâ', Ti, tako' teppa' ka kompoyya kakè, rè. Kopèng rè ta' ghellem rokon. Èrè. Mon sè kanan antèngan emmas, sè kacèr mènta antèng, bâdâ bu-ibu ro. Sè kanan antèngan emmas, sè kacèr antèngan omplong bâdâ. Yâ enjâ' pola bâk action. Lakar mon sampèyan bi' kaulâ jujur, manusia hidup nèka punya dua program yang harus dilestarikan. Pertama, program kita adalah hablun minallah, pemapan hubungan bi' Allah, lakonè parèntana, jauhi laranganèpon. Sè nomer dua, hablun minan nas, pemapan hubungan bi' padâ manossa. Artèna parokon jhâ' tokaran, insyaallah odi' bhâkal tekka hajat, fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Amin ya rabbal. Kaulâ dâri jhâu coma nyambung du'a. Napa sè kahajat panitia, sè dhâddhi hajat dâri para ajunan sadhâjâ menggelar pangajiân besar è malem arè mangkèn, sadhâjâ hajat ajunan mandhâr-mandhâr èngghâl-èngghâl èkabhullaghi sareng Allah. Sè nomer dua, kalabân barokana pangajiân mandhâr moghâ ghi' tambâna omor sè barokah, ètambâna rejekkè sè ghâmpang, ètambâi kakowadhân iman lahir batin. Bilâ paghi' dâpa' ka ajhâl, sadhâjâna moghâ-moghâ dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah, abhâkta iman bân Islam sè samporna. Amin. Bihaqqil Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka faqihan fid din, wa ziyadatan fil ilmi, wa kifayatan fir rizqi, wa afiyatan wa sihhatan fil badan, wa taubatan qoblal maut, wa rahatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut, wa ladzatan nadri ila wajhikal karim, ya arhamar rahimin, wa ya khairal mas'ulin. Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wahsyurna yaumal qiyamati fi zumratil mu'minin. Allahumma ahyina ka hayatil ulama, wa amitna ka mautis syuhada, wahsyurna yaumal qiyamati ma'al awliya wal anbiya bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ajirna wa liwalidaina minan nar. Allahumma barik lana wa liwalidaina fil mauti wa fima ba'dal maut. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma sallimna wa sallim ahlana wa sallim auladana wa sallim dzurriyyatina min jami'i afatid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma yassir lana ziyarata Makkah wal Madinah. Ya Rabbi ya Sami' du'ana, ya Rabbi ballighna nazuru. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma khtim lana biqauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya qadiyal hajat, ya qadiyal hajat, اقض حوائجنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. Sakadinto korang labbina mamator, nyo'on pangapora, wa akhiran, hadanallahu wa iyyakum ila subulis salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.